ke bis Om Telolet. Masuk. Bis Om Telolet Om agak kencang jalannya, jadi mabuk semua. Om Telolet Om, Telolet. Om Telolet Om, timimit. Oke guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Itulah tipe-tipe kalau orang naik bis Om Telolet Om. Nah ini juga dan tipe-tipe kalau ada bis Om Telolet lewat. Nah, tipe-tipenya cuma 2 itu ya. Maaf ya, cuma 5 kali. Tapi cocok banget. Dan aku ulang lagi ya ucapannya. Jangan lupa like, comment, subscribe, share, dan follow Instagram aku, namanya Nadira Khairunisa. Nah, di situ tuh tentang cerita aku. Nanti aku fallback Instagram kalian. Bagi yang suka unicorn bisa posting juga kok di Google kalau mau syuting profil foto baru Anda. Coba ulang lagi ya, jangan lupa like, comment, and subscribe, share, follow Instagram aku. Bye bye. Tahu kan Instagram aku Nadira Khairunisa.